Munini wa rais uria waritirwe gitine niwe Rigathi Gachagua nooritie agwati mbaru bawe mono ba Kirimara kurumira thiri na ukiru kinya kwethirwa bari na maruru ja kwebererwa kwawe gitine kiu kia munini wa rais. Akiaria mathikone ja mubiashara Lucy Wambui Ng'ang'a uria wakuirire cibitari ya kugemia mwiri, Gachagua ariuga akari ba Kirimara batikarwandamana niuntu bwa muthuro jwa gisiasa, indi bo bagakira kana baine ndwimbo ciao. Gachagua akuthingatene na ngavana wa karaja wa Nairobi Mike Sonko na wa karaja wa Kiambu Ferdinand Waititu. And as we bury Lucy, we want to call on our authorities of regulation of medical facilities to protect the people of Kenya from being driven into the wrong direction. Because Kenyans are simple people and are gullible. And when you market your establishments in a nice way, because they are very trusting, more often than not, they are likely to believe you. I have many friends like ourselves, we are there. And I say, probably, in what has happened to us in leaving office, at least the positive thing is that now we have enough time for friends like Ng'ang'a. You know, anything happens has a bad side and a good side. We have a lot of time for friends. And friends are important, let me tell you. Friends are very, very important. And there are not many genuine ones. Wakipita tano, wewe uko na bahati. I want to tell the people of our region not to get worried. Many people are calling me, "Oh, what's gonna happen?" Please, don't worry. Our community is very unique, and many people are shocked. We expected people to go to the streets, lighting bonfires, destroying vehicles, shouting. No, that is not who we are. These people don't know us well. Us, when we feel offended, we feel bad, we keep quiet. Si ndio? Mtaendelea kunyamaza? Keep quiet. Say nothing. And if you feel so strongly you must express yourself, do it through song and dance. Si ndio? Nyimbo tu na kunyama. Mheshimiwa former Deputy President, nimeona kiti ilikuwa imewekwa hapo, uonekane uko peke yako. Hauko peke yako, tuko pamoja. Umekuja kuomboleza na dada yetu. Wenye kuogopa, wacha waogope. Sisi hatutakukataa. Ulikuwa Deputy President of the Republic of Kenya, vile ulikuwa former governor, vile Tito alikuwa former governor, tutaendelea kukupenda sababu ulifanyia nchi kazi. Lakini kwa sababu ya siasa mbaya, ulitolewa vile sisi tulitolewa. We feel you, former Deputy President. Liwe liwalo, mwenye anakuja kutaka kuniwekelea makosa, awekelee. Sisi, Mheshimiwa Deputy President, we are fan of cases. Tumekaa jela sana, tukahitimu. Na wacha nikufundishe sheria kidogo. Kwa sababu unaambiwa ati ukishakuwa impeached, hautavai. Hiyo ni uongo. Waititu, hata wewe utakuwa kwa ballot. Katiba ya Kenya, Article 193, sub-article 3. Of your family. It is not easy and we cannot